Nepet rahina Anggara Pon Merakih, krama Banjar Sedahan Desa Munggu Mengwi Badung ngamargiang pucak karya ring Pura Luhur Beten Bingin. Pamargin upacara kapuput Ida Pedanda Gede Kekeran Pemaron saking Griya Mandara. Pamargin upacara ngenteg linggih kamargiang satunggil pasasur warsa apisan. Manut Manggala Prawartaka Upacara Made Sinia, pamargin upacara kakawitin saking tanggal 16 Desember warsa 2017, saha rahinane mangkin wantah pucak karya ngenteg linggih Wraspati Kalpa Agung. Pura Luhur Beten Bingin kasungsung setiman KK saking kalih banjar, minakadi Banjar Sedahan miwah Banjar Pempatan Desa Munggu. Tetujon pamargin upacara puniki wantah nyuciang palemahan wiadin Pura Luhur Beten Bingin, mawinan Ida Betara kayun malinggih ring pura, sapisanan nglungsur karahayuan karahajengan majeng samian krama Desa Munggu. Samian pamargin upacara taler kaaptiang prasida mamargi antar. Pura irika wantah kabecikang kemanten, saha kawentenan pratima Pura Luhur Beten Bingin taler karesikang. Nah, ini tetujon titiang puniki, sane kapertama titiang sampun ngamargiang taur inggih punika mangda prasida titiang mabersih, mresikin inggih palemahan kirang ajeng taler iki ring Pura Luhur Beten Bingin, ini tetujon titiang nglinggihin Ida mangda Ida enteg malinggih riki ring parhyangan Ida. Mangda prasida raris Ida nodia damuh Ida makasami banget titiang nunas mangda Ida ledang mapaica panugrahan, titiang nunas karahayuan. Nah, wantah menika pinunas titiang kirang langkung banget titiang lungsur pangampura. Nah, harapan titiang raris sampun raris pelaksanaan puniki, nah, titiang pinaka panyungsung ngriki taler dane jero mangku sareng sami sane iring titiang aturang ayah ngriki. Nah, mangda ja prasida raris mamargi antar enteg iki sareng sami. Nah, nika harapan titiang mangda raris Ida prasida malinggih iki ring pajogan Ida suang-suang. Perbekel Desa Munggu maosang, pamargin upacara galahe mangkin wantah karemba olih samian krama Desa Munggu saha prabeaipun mawit saking dana hibah Kabupaten Badung. Samian nyarengin ngaturang ayah ngwangun desa, adat budaya wiadin agama malarapan antuk program pemerintah Badung sane patut kamargiang Desa Munggu. Napi malih titiang ring pemerintahan Desa Munggu, napi wastane siaga nyanggra program-program Bapak Bupati yang merupakan PPNSB, adat, agama, lan budaya nika wajib titiang ring Desa Munggu, titiang, napi wastane siaga nyanggra punika. Mangkin niki karya puniki Bapak Bupati mapica paridana taler, sampun ring dana hibah 500 juta. Nah, nika anggen titiang taler mupuk karya puniki sane maprabea lintang minab 1 miliar. Nah, diastun sapunika titiang sareng sami puniki sampun madasar antuk las carya ngaturang ayah pakedek pagenyung jero mangku, pamaksan titiang riki, duaning titiang secara pribadi nyarengin riki taler. Secara kelembagaan titiang ring pemerintahan desa, taler nyarengin mapunia riki mangda sami-sami mamargi. Upacara ngenteg linggih ring Pura Luhur Beten Bingin taler kadagingin antuk sesolahan rejang dewa, rejang renteng, wayang lemah, antuk kairing tetabuhan sekaa gong Semar Pegulingan, suara Kesawa Munggu. Adi Setiawan.